Wczoraj rozmawiałem z liderami państw, które są jednoznacznie zaangażowane po stronie Ukrainy, między innymi o bezpieczeństwie na Bałtyku, o wspólnych działaniach przeciwko rosyjskim aktom sabotażu. Myślę, że to jest także ważne dla Ukrainy. Te akty sabotażu, różne wersje wojny, jaką Rosja wypowiedziała całemu cywilizowanemu światu, nie tylko Ukrainie. One wymagają też wspólnych działań i tutaj Polska odgrywa kluczową rolę w Europie w kontrakcjach wobec aktów sabotażu i dywersji, które organizuje nie tylko na polskim terenie Rosja. Niektóre akty sabotażu czy przygotowania do dywersji miały charakter bardzo dramatyczny. Te ostatnie informacje, nie będę wchodził w szczegóły, ale potwierdzić zasadność tych obaw, że Rosja planowała także akty terroru powietrznego i to nie tylko wobec Polski, ale wobec linii lotniczych